Eçé aññí mottor tuñí thiañr uore thiañ baade giya ba háiyum de loiyum de éilla sistem no. Mane tuñí eçé ailé mottor ete habibi, habibi ói no zaba goi. Assalamu alaikum. Aijja areggwá video loi onorar muúntu aiccí. Video hodún bái ainde fusár gorér yián olla buli. Kiyán hoilé, dóro, eçé ailé ki ki de, ki ki fa. Onora zodi Zita TV r mazé ziba Anuar Arkani sáfor uggwá video asé, héçe beggílin hoi diyé diyó asé, aññí kemfot táite sailam ibá. Tóile añárar maincé hondilla gorí hoilé, "Ó mare, edún thiañ," hoi, aní mottor héte talto báiyore der, báiyore der, bóinore der, aijja faijja beggúnore kemot diyóre, ó dhoóñr manúic óibolla, aññí eçé aiccí tuáñgoró ki goi, ekkán nam deháibolla, yar nam faibolla buliyóre, héndilla diyóre thiañ ibá sodor bodor gorí féla. Sodor bodor gorí lastottu tará dukkót fori zagói. Te baade eçé ar hodún yar agottú gom maijjé de fún gorí óre hoiyére, tuáñrattú no kular hoilé, en hoilé aró dibo, aró no dibo onorare thiañ. Thiañ ibá diyé de, ebbar set up buli hoó, set up thiañ ibá ebbar diyé, tóile ítara hodún, onorattú thiañ hodún laibo de, gadi kinibálla hodún laibo, siyar tebul kinibálla hodún lagibo, deci fatila kinibálla, kombol kinibálla, manúic hozon asé, ín beggún hísab gorí óre aró tura fañs fán gorí dibo. Interview ibá ariya. Eçé ki de aile, hodún hodde hodde eçé aile mobail de, beci thiañ de, baade bout dhoilla bout dhoilla sis ókkol faida asé. Foila cúruttu aññí hoiyum de, onora zodi eçé aito sódde ói tákile ekkán dilor mazé sis aníba, fúañti aníba de yián kiyón hoilé Ingilíc sára eçé tuñí giya goitté uddú zani faribá, baáre zaite uddú zani faribá. Tóile faribá, sob somoi tuáñttú uggwá buzái doiya laibo. Sob zeçé zaiba zo tuáñttú, dhaktorhána zo, iskulot zo, bazarot zo, hono mikká ekkán emarjensi hame zaile tuáñttú hámaka translator, interpreter hoó de eriya, buzái doiya uggwá loi kontek gora foribó. Ítara kontek gore. Toi híba sára tuñí hái mani no faribá. Tóile tuáñttú hámaka kissú Ingilíc zana foribó, hotábattiri zana foribó, turamura óile zana foribó. Ekkán. Ar eçé aái mottor maincé ki no gore, cíkibolla kucíc no gore, interest no gore. Manúice cíkkim deri, óibo deri, engori engori boi táke, no cíke. Cíkibolla uitará dibolla boi táke. Uitará cíkaibolla, uitará mana cíkaibolla, cúzuk yián dibolla, héti din fán boi táke. Héngori héngori manúic 2 bosór, 1 bosór fán boi táke, toóu kissú no. Aijja iskul no fai, aijja iskulot zai no fari, aijja añáráre iskul no de, en hoó boi táke. Te ekkán komzuri. Yián tuáñttú yiánor uore eçé aibár age lota uggwá plan táka foribó. Eçé aibár age lota tuáñttú yiánor uore mehénnot gora foribó. Ehón arekkán óilde eçé hóde eçé aile hóde mobail de. Mobail de, thiañ beci de, baade iPhone loiyum, baade ongoijjum, ongoijjum endilla gorí boi táke. Bafiyóre boi táke. Aile mottore ete thiañ faibo, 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 faile mottore iPhone taiphone loi seder beder gorí fele. Uggwá iPhone eçiyar thiañ, 1500 thiañr uore 2000 thiañ foijjonto za. 2000 thiañ loi tuñí eçé 1 mac gór bára di faribá, ar basibo. No loibálla mana no gorí, azzou asé, azzou lai loibo. Kintu dóijjo dóri luwa foribó. Tuáñre zodi mobail dedde tákile tuñí hoi no faro de, tuáñttú íba tuáñre planor uore loi diyé de. Bout zone hoó de añáráre fún diyé. Kintu hoi no fare de ki, yáttu fottí mace uggwá planor uore fún loda asé. Eçé mani tuñí fottí mace 100 thiañ, 50 thiañ dóri uggwá limit táibo. Híba mutafek tuáñr kaáñdottu thiañ haçi loi zaibo goi duainne. Tuáñre fún uggwá dibo. Eçé beci duainnar héçe zaile mottore hétara fún planor uore dito saibo de. 100 percentor mazé 99 percent duainnaye tuáñre planor mazé besito saibo de fún. Planor mazé óile ítaralla laf óde hétalla. Plan mani kiyén hoilé, uggwá fún tuáñre dibo, fún híba, híbar mazé tuáñrttu héçe bout dile cis bici ítarare zoma diya foribó, tuáñr bankor detail, tuáñr document tocument, bout dile cis bici, ID cardor, ín tin duainnare diya foribó. Dile, tuáñr fúnor nombor ba ín dile tuáñre ki goríbo? Toún dibou. Toi tuáñttú otometik ítara mace 50 tiañ, 100 tiañ, 80 tiañ, 70 tiañ, héddur uggúa tiañ ítara haçi haçi loi zaibou goi fottí mace mace. Toi ítara mone goré de ítarare fúnki diyé, eéñte diyé. Eçé eéñte honíkkare kissú no de. Eéñte tuáñre kiyólla fún dibou sún gosón? Tuáñra ainné de no né, abar fún uggúa dibou né eéñte? Toi tuáñre fún dibou de hoiddin dilla. Plan or uore loi diyé de, tuñí hoi no faro, tuáñttú fottí mace mace tiañ haçi loi zargoi. Toi maincé hoó de eçé fún de aile mottor engilla bafo, engilla hoó. Ar tuáñre eçé aile mottor zibá uggúa welcome tiañ de, híba uddecco hoó, tuáñre kissú tuáñr macik tiañ loi milaiyóre tuáñre kissú tiañ dibou, tuáñr family sóho. Zibá diyé de kiyólla hoilé, dóro ekkán kemfor mazé noiya gór bañdir hoilé mottore, gór iyanor mazé kissú NGO r torfóttu bac gas de. Bac gas de, tura mura de diriya, fura sak gór tuáñttú mone hoó de héndilla bañdíbolla hono no. Tuáñttú mone hoó de héndilla gorí bañdá forer hoilé tuáñttú kissú gattú arang diya foribó. Arang dibolla nái hoilé ziín diyé híin loiyóre tuáñttú hono boitta goríyore settle ówa foribó bañdíyore. Héndilla tuñí eçé aile mottore tuáñttú dóro decci kina forer, górolla falong kina forer, górolla hombol kina forer, bazu hossor kina forer, tuáñttú eçé bout dilla góror mazé uggúa ekkán gór banaibolla buli cúdu górgan óile no óibo. Ekkán gór iyanor mazé táki fare fán, hái fare fán, cis bis ókkol, soil fat, ek macor bazar tazar, híin bout dilla kina no foribó né? Híin tin kinibolla buliyóre tuáñre hítara sórkaror torfóttu kissú tiañ de. Tiañ híin loiyóre maincé ki goré, fún loi féle, baade kemfot di féle, seder beder gorí lastottú te maincóttu udar lowa fore, héndilla ói zagói. Te íba tiañ héndilla de de. Íba loi tuñí eçé ekkuare 10 bosór, 12 bosór boi hái faribá eilla no, ekkán. Arekkán óilde tuáñr tiañr sistemor hotá hoiddé. Arekkán óilde tuáñre 1 bosór dibo de. 1 bosór tuñí cúndor gorí gór bára tor bára di faro de, héndilla tuáñre hábai zaibo, ítara solai zaibo. 1 bosór ói giyé goi, tuñí hono ham horos no gorór, otóba tuáñttú ham horos goríbolla tuñí kessú no cíko, tuáñttú fonnáyo, tuñí fonnáyo no zano, Ingilic no zano, tuñí fonná no cíko, 1 bosór fán. Tóile tuáñttú, tuáñre ítara zibá uggúa tiañ de de uggúa NGO asé, sórkaror torfor zibá NGO asé, híba 1 bosóror bútore change óiyore areggúa zagói. Areggúa zagói de íbare welfare buli hoó. Welfare e tiañ ú foóilar gúaye dito de, hé dunor eddúk dibo de. Hé dunor eddúk dile mottore tuáñttú gór bára diya loi, giya loi, solafira loi muckil ói zagói. Hétolla 1 bosóror bútore tuñí ziyán cúzuk fo, 1 bosór fán boi tákiyore for, yíanor bútore tuñí aile mottore, yíanor bútore ze honó ekkán ham dóribolla, cíkibolla kucíc gora foribó, tuáñttú otóba eskulot zaibolla kucíc gora foribó. Eskulot giyé de óile tuñí kessú cíkiyore ham gorí faribá. Fonná foriyore tuñí ham gorí faribá. Hétolla 1 bosór íba tuáñttú betala félai di no faribá. Tóile yián céc. Tuáñttú aái mottore hétara tuáñr ekkán hótolot lagibo. Hótolot lagé de kiyólla, tuáñr zedún document bana forer, tuáñr health card bana forer, tuáñr bank card bana forer, tuáñr bout dilla cis tuáñlla gora forer. Tuñí eçé aile tuáñi e decótta de híyan homos kom aái mottore foriso hoó de héndilla kessú cis bis tuáñlla bana foribó. Te híin banaite banaite tuáñttú híin banai no fán, tuáñttú hótolot táka foribó. Hótolot tákile héçe tuñí hána hái kuac no faiba, hítarar ziín giya din tuáñre hána dibo híin tuñí moza no faiba, to bade bout zone handa randa en bout dilla gore. Te íba añáttu de beci hosto gil goi, héçe hótolor mazé. Kiyólla hána híin hái no faittam de tolla. Te tuáñttú hom, mane zettaran, zete din tuáñttú héçe táka fore, héte din tuáñttú adjust goríyore ki gora foribó, táka foribó. Te tuñí ze zagat zaiba, e zagar mazé Ruáingga ókkol táke de óile ítarare hoile ítara tuáñlla bát tat faní tura mura loi zaibo, ere zete din táko ete din. Tóile yar bade tuáñre gór saibolla loi zaibo. Toi tuñí gór saibolla gile héçe tuñí gór ekbar daháiye, duibar, ekbar daháiye no haçe, arekbar daháiye no haçe, aró ekbar daháibo. Aró ekbar daháibo mani aró ekbar íbar mazé tuáñttú lowa foribó. Toi zodi se tuáñre ziba tuáñr uggwá fisali uggwá supervisor, counselor buli hoó ere, illa manúic dibo, suzuk subida dahái dibolla. Híba zodi gomot dói tákile híte aró ekbar, aró ekbar, aró ekbar, hoobbar gorí daháibo. Mani tinbar limit or mazé aró beci daháibo, híte zodi gomot dói tákile, maiyafua gomot dói tákile beci gorí daháibo. Toi daháile tuáñttú gór zodi haçe loiba. Toi tuáñr family r mazé dóro fañs zoinna family, só zoinna family, en hoile tuñí 2000 tiar nise karon bára, wifi bára, gór bára beggín miliyóre 2000 tiar nise aiyé de héddur gór bára zaibo. Toi hodún bái enne hoódde hoódde eçé fonnar suzuk ki asé? Fonnar suzuk eçé asé, fonnar suzuk asé, mogor fonna eçé eñta aái mottor eskulot ekkánot giyé añí bótti óiyum en hoilé no haçibo. En hoilé honó goli no fare. Ar eçé fonna tuáñr, tuñí fonna beci zano, tuñí Bormar mazé 10 kelas foijjó, kemfor mazé 12 kelas foijjó, eçé aile 13 kelasot góli faribá, eçé aile kolejot góli faribá, íin loi sain no goré. Tuñí fonná ke, tuáñr decót hoddúr foijjó, tuñí hoddúr kiyá goijjó, íin loi sain no goré. Eçé fonnálla sain goré de nizor boc loiyóre. Tuñí ho bosóijja? Tuñí zudi ke, dóro, for example, 18 bosóror uore ói giyó goi de tákile tuñí kolejot, tuñí ABCD uddú no zano, tuáñre kolejot bótti gorai dibó. Ítara héçe tuáñre cíkai felaibó né. Te en no deki tuñí manúic óiye de 12 bosóijja, fonná fori felaiyé de kemfor mazé 10 kelas. Te tuñí eçé aile 11 kelas góli faribá eilla no. Tuñí eçé aile tuáñr to primary gólibo, primary góla foribó, ar nizor kelasot góla foribó, boc loiyóre sain goré de, yián buzaito saidde. Boc loi sain goré. Eçé fonnar babote boc loi sain goré. Te eçé aile dhaktarhánar mazé tora mora, ekka oinno giyattu bare dhaktarhána, dhaktarhánar mazé ekka beci za fore. Dhaktarhánar mazé beci za fore de eçé, cek goitte goitte fehana uddú cek goré. Te eçé inter goré de manúic hín beci health loiyóre beci ki goré? Ektu diyan de. Biyaramor babote ektu beci diyan dewa. Te híyan mone raká foribó. Ar eçé aái mottor tuñí tiañr uore tiañ baade giya ba, háiyum de loiyum de eilla sistem no. Mane tuñí eçé aile mottor ete habibi, habibi ói no zaba goi. Habibi ói no zaba goi. Tuñí eçé aile tuáñttu kontrol goríyore sola foribó. Tiañ foicár babote ektu limited goríyore sola foribó. Eçé aái mottor habibi ói zaibolla buli acá yián no raká foribó.